Имам ал-ГӀазали. ЦӀаналлин тӀегӀанаш. Хаалахь, лекха сийлахьчу АллахӀан цӀаналла дукха езаш ю хьуна. ЦӀаналлин диъ тӀегӀа ду. Уггар хьалхарниг дегӀ, духар цӀена латтор ду. РогӀера тӀегӀа дегӀ хьарам долчух цӀандар ду. Масала, харц лер, ямартло, иштта дӀа кхин долчух. КхоалгӀа тӀегӀа дег цамгарх дог дӀацӀандар ду. Масала, хьагӀ, куралла, бӀаьрмецкалла, иштта дӀа кхин йолчу. Уггар лекхара диъолгӀа тӀегӀа АллахӀ воцчу массо а хӀуманах дог цӀандар ду. Хаалахь, стеган дог цӀандала йиш яц хьуна, дег цамгарх и паргӀатдаллалц. Я дег цамгарх дог паргӀатдер дац хьуна, дегӀ хьарамчух цӀандаллалц. Я стаге хьарамчух дегӀ цӀанлур дац-кх хьуна, шен дегӀ, бедар цо цӀена латтош яцахь.